Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala habibana Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama-tama, marilah sama-sama geutanyoe ucapkan puji dan syukur keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah pada malam nyang berbahagia nyoe mantong geubri sehat badan dan pikiran keu geutanyoe bandum, sehingga malam nyoe ka dapat geutanyoe peugét saboh acara nyang mulia, yakni acara memperingati uroe lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat peringatan Maulid pada malam nyoe, geutanyoe bandum nyang ka hadir keunoe beugeuampuni dosa oleh Allah dan beuseulamat iman geutanyoe bandum watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada seluruh sanak keluarga dan sahabat beliau sekalian. Para alim ulama, baik pun nyang ka neuwoe bak Allah ataupun nyang mantong tinggai sidroe sapat teuk di ateueh muka bumoe nyoe, dang-dang neucok abéh lé Allah untuk neugulong donya. Nyang geutanyoe hormati gurée-gurée bandum nyang ka hadir pada malam nyoe, istimewa Abi sebagai pimpinan dayah sekeluarga, nyang geutanyoe hormati para dewan guru, santriwan dan santriwati, nyang geutanyoe muliakan Bapak Mukim, Bapak Keuchik, serta seluruh tokoh-tokoh masyarakat Gampông Rawasari, dan juga seluruh para undangan nyang ka hadir pada malam nyang berbahagia nyoe. Nyang geutanyoe muliakan pemuda dan pemudi nyang begitu kompak dalam rangka geupeugét acara Maulid Nabi nyang lagée nyoe rupa. Mudah-mudahan Allah akan geubri balasan kepada geutanyoe bandum deungon balasan syurga. Ureuëng chik bandum nyang lôn tuan muliakan, malam nyoe lôn tuan meurumpok muka lom deungon para santriwan dan santriwati, sahabat-sahabat dari Gampông Rawasari, tokoh-tokoh masyarakat. Malam nyoe deungon peunoh rasa geumbira, walaupun ceuramah dalam keuadaan duek. Maklum ka leulah, han sanggob dong malam nyoe. Lôn peugah bak Abi, lagée payah seudia kursi Abi malam nyoe, han sanggob dong. Ka leulah, malam nyoe malam nyang keu-23 ceuramah lôn tuan, dan mantong jadwal nyang goh lôn jak 46 malam teuk, sampai habéh Maulid buleuen 12. Meunyoe lôn paksa dong, lôn takot han trok bak ronde keu-12, reubah ronde keulimong. Jadi lôn peugah bak Abi, malam nyoe tulông seudia kursi, lagée payah duek. Nyoe meusalah jadwal Abu nyoe, meusalah teurimong jadwal. Jadi lôn sangka jalan dari Meulaboh keunoe u Beureunuen, lôn pike jeuet lewat. Jadi malam barosa ideh di Meulaboh, rencana lôn koh keunoe, malam baroe di Batée. Jadi meunyoe rot noe cuma 5 jeuem ka trok. Tapi watée trok jak ceuramah u Meulaboh, u Tutut, geupeugah lé ureuëng nyan, "Han jeuet lewat rot nyoe Abu, jalan brok that. Nyoe neukalon meumoto-moto sewa hana ilewat dum." Jadi ka kheueh dari Meulaboh harus keumbali rot jalan Banda Aceh, barô keunoe u Pidie, sikureueng jeuem lam moto. Jadi malam nyoe lakée duek kareuna hana sanggob dong. Insya Allah ukeue teuk tadong teuma. Meunyoe ceuramah Maulud Nabi seubeunarnya cit dong jih, kon duek. Pakon meunan? Kareuna geupeugah lé ulama, bukon dari hadis Nabi, dari ulama, apabila tanyoe tabaca seulaweuet keupada Nabi atau tabaca seujarah Nabi, nyan arwah Nabi hadir, geujak. Meunyoe hadir arwah Nabi, tanyoe sunat tadong. Ureuëng ceuramah geudong, ureuëng deungoe ceuramah dong cit. Nya, nyoe nyang gura meunoe, ureuëng ceuramah geuyue dong, ureuëng deungoe geuduek. Seubeunarnya watée trok arwah Nabi, nyang deungoe ceuramah dong, nyang ceuramah pih dong. Sehingga ulama-ulama tanyoe ureuëng Aceh geupeugét zikir Maulid, dong kiri kanan, bak teungoh nyan geupeugét seueng, rot geutamong arwah Nabi. Ureuëng meudike dong mandum. Nya, geupeugét lagée nyan. Óh lheueh nyan watée baca dike dong geugrob-grob lom, geugrob-grob, pakon seunang Nabi, keu arwah Nabi ka trok. "Tala'al badru alaina," ka trok lah buleuen purnama ateueh kamoe. Nyang geubaca. Walaupun seujarah nyan bukon daripada hadis Nabi, tapi dari keujadian lumpoe, tapi geudukong lé Nabi, kareuna deungon hadis Nabi, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani, li'anna syaitan la yatasawaru bi." Apabila sidroe ureuëng dikalon lôn lam lumpoe, nyan nyoe lôn, kheun Nabi. Jadi ureuëng geukalon arwah Nabi lam lumpoe, nyan nyoe lôn nyan, kheun Nabi. "Li'anna syaitana la yatasawwaru bi," kareuna syaitan hanjeuet ipeusama droe ngon lôn. Rot nan jadilah kuat, walaupun kon dasar daripada hadis Nabi. Geupeugah lom dalam kitab I'anatut Talibin bak bab akikah, watée tanyoe ka geubaca zikir, ka trok bak seujarah Nabi, ka geubaca kisas, nyan geuyue peuduek dinar atau dirham, meunyoe tanyoe peuduek péng. Pasoe péng lam amplop meu-20 ribée atau meu-10 ribée, peuduek bak keue céh. Peuduek bak keue céh, nyan jeuet keu azimat mudah rezeki. Nya, lam kitab geupeugah dinar atau dirham, ma geutanyoe Aceh kan péng biasa. Boh aju péng lam amplop peue ôn 10 ribée, peue 5 ribée, pasoe lam amplop peuduek bak keue céh dike. Beugitu céh dike geubaca kisas, "Abtadi'ul imla'a bismiz zatil aliyah." Beudôh geutanyoe sôk aju péng, peuduek bak keue céh. Enteuk péng nyan neupasoe lam dompet. Mudah-mudahan dompet geutanyoe han kosong seulama-lama. laju-laju geubri rezeki lé Allah Taala. Nyan azimat. Meunyoe geutanyoe ureuëng meukat, cok péng nyan pasoe lam laci keudè, nyan that bagah lagot, jeuet keu peularéh meukat. Ureuëng beubondong-bondong jak meubloe bak keudè tanyoe. Meunyoe geutanyoe ureuëng mé moto jak mita sewa, pasoe lam laci moto. Nyan ureuëng telepon geutanyoe siat, "Bang, neucok lôn beuh, lôn meujak Banda singoh." Peunoh sabe moto tanyoe toh bri. Meunyoe ureuëng padé, geupula padé lam blang, geucok keureutah nyan geukeubah bak jambu. Mudah-mudahan jiôh peunyakét, jiôh bui, jiôh tikoh, jiôh bana. Nya, na teupeugah ka barokan? Pane teupeugah Meulayu phom teupeugah. Mi meutuwah ayah yang berbahagia, nyan neukalon dalam kitab I'anatut Talibin. Ureuëng chik bandum nyang lôn tuan muliakan, malam nyoe geutanyoe tapeugét peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah, tujuan dan maksud geutanyoe yang pertama sekali untuk tahormati Rasulullah. Nyan yang pertama. Deungon tahormati Nabi, geutanyoe singoh akan na sajan Nabi dalam syurga. Itu yang pertama. Yang kedua, deungon tahormati Nabi, geutanyoe akan geupeugét lé Allah sebagai hamba yang terhormat. Geutanyoe menjadi hamba Allah yang terhormat selama mantong bersedia tahormati Nabi Muhammad. Bu, na ingin udeb mulia? Peumulia Nabi Muhammad. Ureuëng nyang peuhina Nabi han mulia. Malah ureuëng-ureuëng nyang teungoh mulia, aléh pakon ék ka geupeuhina Nabi, tiba-tiba jatuh dalam keuhinaan. Ureuëng nyang peuhina Nabi, ureuëng nyan han mulia. Meunyoe ingin udeb mulia, peumulia Rasulullah. Meunyoe tanyoe ka sajan Rasulullah, jangankan nyang mulia, nyang hina pun jadi mulia. Ibu bapa sekalian, lôn boh contoh. Ôk na mulia? Ôk bak ulée tanyoe na mulia? Hana. Meunyoe takoh ôk bak salon, ôk tanyoe dirôn lantong broh, kemudian ôk tanyoe itot, hana yum mubacut pih. Tapi di saat ôk nyan timoh bak ulée Nabi, maka jadilah ôk nyang mulia. Nyan ka meuhai that yum nyan, ôk nyan. Ôk hana mulia, tapi watée timoh bak ulée Nabi, jadilah ôk Nabi, jadilah ôk nyang mulia. Sahabat-sahabat Nabi, watée Nabi geukoh ôk, kon geukoh memang, Nabi hana pernah geukoh ôk. Geucuko, geukrut. Ya, Nabi hana pernah koh ôk. Jadi koh ôk hukumnya makruh. Karena mukhalafah sunnah. Nabi siumu udeb hantom pernah koh ôk. Asai ka panyang, geukrut. Nah, jadi koh ôk hukumnya makruh. Teuma pakon cit ulama-ulama hana geutham koh ôk? Ureuëng koh ôk biet ramé dum pakon han geutham meunyoe buet makruh? Geupeugah lé Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, buet meunyoe ka jeuet keu adat, makna ka jeuet keu adat, ka bandum ureuëng peubuet buet nyan, nyan han geubi larang lé, keucuali buet nyan buet hareuem. Meunyoe buet meukruh han geubi larang lé meunyoe ka jeuet keu adat, geutakot teujadi geujolak akibat keupada jatoh dalam hareuem. Bak tham buet meukruh, bak tham koh ôk, ka itaju keu hareuem. Nah, meunyoe uroe nyoe geutham lé ulama bék lé koh ôk, nyan nyang peurtama lawan ilée ngon awak keudè koh ôk. Pakon inoe hat geupeugah, "Idroe ku nyoe ka lheueh kujak cok péng, ka kupeugét keudè, ka kubloe alat koh ôk." Inoe hat geupeugah, pakon han geupeugah beurokon? Peue ulama, ulama, ka meulayi, ka meulayi, ka teunak ulama. Ka itaju keu hareuem. Jadi oleh karena nyan Imam Ghazali geutham meunyoe buet ka jeuet keu adat, ka ipeubuet lé bandum ureuëng, meunyoe buet nyan kon buet hareuem, bék larang lé. Ka keu meunan laju. Nah, jadi Nabi hana peureunah geukoh ôk. Kiban cit, watée ôk Nabi ka trok bak bahô, ka panyang, geucuko, geukrot. Watée Nabi geukrot ôk, nyan sahabat-sahabat Nabi beurlomba-lomba jak cok ôk Nabi. Piléh, hana meusiôn nyang teusisa. Peusapat bandum. Ho geuba ôk Nabi lé sahabat, geupasoe lam ie. Watée sakét, geujieb ie. "Ya Allah, ya Rabbi, deungon beureukat ôk Rasulullah nyoe neubri beupuléh sakét lôn." Lam minét puléh. Ôk Nabi. Na mulia ôk Nabi? Mulia. Baroesa bak gampông lôn na ijak awak jak ba ôk Nabi, na ôk meupadum ôn kalon lam plôk, na iba kotak seudeukah saboh. Jadi watée keuneuk jieb ie ôk Nabi nyan tiek péng ilée lam kotak meu-20 ribée, meuhan hai bi jieb, na ijak keunoe teungku. Meunyoe na ijak keunoe, payah neulakée peuteubiet ôk nyan ilée bék lé lam plôk, neusitot. Neucok kéh neutot ék ipajoh, meunyoe tutong tanda kon ôk Nabi. Sabab Allah Ta'ala geujamin tuboh Nabi han tutong deungon apui donya dan han tutong deungon apui neuraka. Han tutong, Allah jamin. Ôk han tutong, kulét han tutong, gukée han tutong, geujamin lé Allah Ta'ala ôk Nabi han tutong dan han brok. Nyan meunyoe takueh kuburan Rasulullah inoe lagée sot mantong. Dan ka lheueh peureunah ikueh uroe jih watée abad nyang keu-12. Lagée sot mantong. Nya, jadi kareuna nyan mi meutuwah nyang beubahgia, tanyoe bék ipeungeut lé ureuëng bangai. Ha? Jak mé-mé kotak lam gampông, nya, peugah nyoe neujieb ie droeneuh, puléh sakét droeneuh, mat tiek péng keunoe 20 ribée. Nya, jadi lakée teut ilée, teut ilée bang, meunyoe han tutong baru jok péng. Kon 20, adam 200 pih jeuet. Ka, ôk hana mulia, tapi pada saat ôk nyan jiduek bak Nabi, ôk jadi mulia. Sahabat meurubot-rubot ôk Nabi. Lôn tanyong saboh teuk, reuôh adék-adék na mulia reuôh? Hana mulia reuôh, reuôh nyan racôn. Ureuëng meunyoe hana iteubiet reuôh bagaih sakét, pakon? Reuôh nyan racôn. Tapi di saat reuôh nyan diteubiet bak Nabi, reuôh itu jadi mulia. Mulia. Siti Aisyah radhiyallahu an, peurumoh Rasulullah, watée geuwoe Nabi dalam keuadaan hék, Nabi teubiet reuôh bak muka, iteubiet reuôh bak takue, geubeudôh laju Siti Aisyah dari rumoh, geujak lap reuôh Nabi bak muka, reuôh Nabi bak takue, geulap bandum geuboh bak badan droe geuh, kareuna reuôh Nabi leubeh wangi daripada bée minyeuk kasturi. Geulap lé Aisyah. Rasulullah geudong geupreh. Geulap bak takue Nabi, geulap bandum lé Aisyah, geuboh bak badan droe geuh. Na tom ibu droen meunan watée geuwoe lakoe iblang. Neukheun bang neudong siat u keuneuk lap reuôh u keuneuk boh bak lôn. Bék mi sayang droeneuh. Peulom reuôh toe geutiek bacut. Lheueh tacom bée nyan han deuh donya teuh. Siti Aisyah radhiyallahu an geulap reuôh Nabi geuboh bak badan droe lagée ureuëng boh minyeuk wangi. Reuôh Nabi sangat mulia. Item teuga lom nyan. Ya, meunyoe hai item teuga peutoe lom nyoe keu reuôh Nabi saban nyoe. Meunyoe reuôh Nabi hana peue adak le teubiet. Item teuga lom. Ha, atau mita laén beurayeuk. Peutoe mantong jeuet cit keunoe. Gantoe laén. Ka, tanyoe talanjut laju. Kemudian contoh nyang keulhée lôn peugah, bajée Nabi. Bajée hana meuhai, meunyoe bak geutanyoe taroklah bajée nyan 500 ribée saboh. Tapi di saat bajée nyan ka geupakée lé Nabi, han ék boh yum lé, Teungku meutuah. Han ék boh yum lé. Lam saboh seujarah, sidroe ureuëng jak mita seudeukah geujak bak rumoh Rasulullah. Watée trok bak rumoh Rasulullah, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Peue na peureulée?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Jak mita seudeukah bacut ya Rasulullah." Geukheun lé Nabi bak Aisyah, "Tulông peubiet volume bacut son, rayeuk volume, peubiet bacut." Geukheun lé Nabi bak Aisyah, "Ya Aisyah, peue na makanan, jok bacut keu ureuëng nyang mita seudeukah." Geukheun lé Aisyah, "Hana sapeue na makanan, ya Rasulullah." "Meunyoe meuhan meunoe," kheun Nabi, "ci kalon bajée tuha lôn saboh jok." Beudôh Aisyah, geucok bajée Rasulullah saboh, bajée tuha, geujok keu ureuëng nyang mita seudeukah. Beugitu geuteurimong bajée Nabi lé ureuëng nyan, kareuna bajée Nabi mulia that, masya Allah, garang gobnyan geumbira that. Geuteubiet keudeh u kota Madinah, geujak meukat teuk bajée Rasulullah. Soe bloe bajée Rasulullah 10 dinar. Soe bloe bajée Rasulullah 10 dinar. Garang that gobnyan. Meutamon ureuëng jak kalon bajée Rasulullah meuheuet keuneuk bloe, tapi hareuga bajée 10 dinar. 10 dinar, seudangkan 1 dinar simayam siteungoh. 10 dinar beuarti 15 manyam. Padum yum méuh inoe simanyam, Bu? Ha, meunyoe keudeh bagaih meudum. Tieb uroe geuingat yum pajan, uroe nyoe na ék 1000 geuteupeue. Ha? Soe bloe bajée Rasulullah 10 dinar, soe bloe bajée Rasulullah 10 dinar. 10 dinar, 15 manyam méuh. Meunyoe jinoe simanyam 3 juta kali 15, 45 juta yum bajée tuha Nabi, kon bajée barô. Yum bajée tuha. Ka kheueh ureuëng kalon-kalon teuk mantong deungoe-deungoe ka meutamon ureuëng lagée ureuëng meukat ubat bak peukan geutanyoe. Uleue hana ipeuteubiet-peuteubiet. Di ureuëng nonton keueng-keueng ka rhot, ka tuwoe keudroe geuhnyan dum carông ipeugah haba. Ka luhée geuh. Bak geupreh ipeuteubiet uleue hana ipeuteubiet-peuteubiet. Nyoe meunan cit ureuëng lam kota Madinah nyan ka abéh meulingka dum untuk bloe bajée Rasul, han ék bloe meuhai that. Tiba-tiba troklah suara nyan ureuëng meukat bajée Rasul bak saboh rumoh toke, toke nyan buta. Toke ureuëng buta. Geukheun bak lamiet gobnyan, budak gobnyan, "Hai, aci jak kalon sigoe bak teungoh peukan peue nan karu that ideh." Beudôh lamiet nyoe jak kalon. Watée trok keudeh, teungoh ipeubloe bajée Rasulullah. Geuwoe gobnyan geupeugah bak toke nyang buta bunoe, "Toke, teungoh ipeubloe bajée Rasulullah ipat bak teungoh kota, leupah ramé ureuëng. Mah hana lagot-lagot, pakon meuhai that ipeubloe bajée Rasul? Nyoe ka bloe lé." Toke. Meuhai, toke, ka bloe ilée. Meunyoe ka teumé bloe bajée Rasulullah uroe nyoe lé kah, uroe nyoe gata akan lôn peumerdeka. Ibalap aju sigam nyan. Trok keudeh iteumé bloe bajée Rasul. Lheueh ibloe, ipuwoe aju bak toke, nyoe pat toke, bajée Rasulullah ka lôn teumé bloe. Langsong geuucapkan lé toke, "Pada uroe nyoe gata ka lôn peumerdeka." Ka merdeka saboh deungon muwab bajée Rasulullah. Ka kheueh di ureuëng buta nyoe, watée lheueh geuteurimong bajée Rasul, geusampôh-sampôh lah mata ngon bajée Rasulullah, sambil geumeudoá bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, deungon beureukat bajée Rasulullah nyoe neubri, ya Allah, beupeungeuh teuma mata lôn. Treb that ka, ya Allah, lôn buta. Meuheuet that lôn, ya Rabbi, lôn keuneuk kalon wajah aneuëk lôn. Meuheuet lôn keuneuk kalon wajah peurumoh lôn, wajah droe lôn, ya Allah, hana lôn tuoh. Ya Rabbi, deungon beureukat bajée Rasulullah nyoe neubri beupeungeuh teuma mata lôn." Geusampôh-geusampôh laju, geumeudoá, geumeudoá laju. Tiba-tiba blak teubleuet mata. Peungeuh lagée nyoe peungeuh. Lagée hana peureunah buta. Ka kheueh geubeudôh ureuëng buta nyan geucok bajée Rasulullah keuneuk jak pulang teuma bak Rasul, meunjak bak rumoh Rasul. Trok bak rumoh Rasulullah, Rasulullah pih na di rumoh bersama Aisyah. Kheun ureuëng buta, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Nyoe bajée droen ya Rasulullah, lôn pulang teuma." "Teuma pakri ék rhot bajée lôn bak gata?" geutanyong lé Nabi. "Meunoe ya Rasulullah, kon na ureuëng nyang jak mita seudeukah bak rumoh droen uroe nyan, ureuëng nyan ipeubloe bajée droen deungon hareuga nyang cukup meuhai. 10 dinar ipeubloe. Lôn bloe keu lôn ya Rasulullah, dan lôn peugah bak lamiet lôn meunyoe ka teumé bloe bajée Rasulullah, gata lôn peumeurdeka. Iteumé bloe ya Rasul dan ka lheueh lôn peumeurdeka jih. Keumudian lôn cok bajée nyan lôn sampôh-sampôh mata ya Rasul. Tiba-tiba mata lôn peungeuh, lôn meudoá bak Allah deungon beureukat bajée Rasulullah beupeungeuh mata lôn. Ka peungeuh nyoe ya Rasulullah, nyoe kheueh bajée nyoe lôn pulang teuma keu droen." Geukheun lé Nabi, "Nyan takalon hai Aisyah pakiban barakah bajée nyoe." Peurtama, ureuëng nyang gasien bunoe nyang jak mita seudeukah gobnyan ka kaya gara-gara dipeubloe bajée lôn. Ka saboh. Nyang keudua, sidroe lamiet atawa sidroe budak jih uroe nyoe ka meurdeka gara-gara iteumé bloe bajée lôn. Nyang keulhée, ureuëng buta bunoe ka teubleuet, ka puléh teuma mata gara-gara disampôh bajée lôn bak mata jih. Nyang keupeuet, bajée nyoe keumbali lom keunoe bak rumoh geutanyoe. Hana gadôh bajée, igisa lom keunoe bak sot. Kiban beureukat bajée nyoe, kheun Rasulullah bak Aisyah. Peue nyang teungoh taceuritakan lé geutanyoe? Segala sesuatu apabila ka toe deungon Rasulullah, bandum-bandum jadi mulia. Han ék boh yum lé. Meunyoe ka sajan Nabi, han ék boh yum lé. Silop Nabi, curuban Nabi, bajée Nabi, han ék taboh yum lé. Makanya bak saboh uroe, Siti Khadijah radhiyallahu an watée gobnyan keuneuk meuninggai, han geujeuet peugah keudroe bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, watée meuninggai lôn singoh tulông neupeukaphan tuboh lôn deungon ija curuban droen." Han geujeuet peugah lé Khadijah bak Nabi, geupeugah bak aneuëk geuh Fatimah. Mi meutuwah nyang berbahagia. Saboh uroe Khadijah ka sakét. Khadijah leubeh tuha dari Nabi 15 thon. Umu Khadijah watée nyan ka 65. Siti Khadijah neuhôi aneuëk geuh Fatimah. "Aneuëk, lôn aneuëk hana treb lé lôn woe bak Allah. Lôn aneuëk ka seuring that sakét-sakét. Dan uroe nyoe awak kaphé bandum dimupakat hanjeuet peubloe ubat keu lôn. Kareuna awaknyan beungéh keu ayah, beungéh keu Rasulullah, dimupakat bandum. Meunyoe surah tanyoe depot-depot, tabib-tabib hanjeuet peubloe ubat keu Khadijah, bah maté Khadijah. Gara-gara beungéh keu ayah geujak bak Islam. Uroe nyoe lôn ka sakét-sakét aneuëk. Ubat bagi lôn meusakét that hana pat bloe. Tulông peugah bak ayah, meunyoe ék jeuet, watée meuninggai lôn singoh, ija curuban nyang na bak ulée ayah nyang seuring geupakék watée teurimong wahyu, ngon ija curuban nyan tayue peukaphan tuboh lôn aneuëk. Lôn yö that aneuëk keu adeueb kubu." Khadijah geulakée curuban Nabi untuk geupeukaphan tuboh, kareuna gobnyan yö that keu adeueb kubu, kareuna mak Saidina Ali, Fatimah binti Asad, hana adeueb kubu gara-gara geupeukaphan deungon ija Nabi. Dan geutreun droe Nabi lam uruek, lam kuburan, geujak peutreun janazah Fatimah binti Asad. mak Saidina Ali. Hana adeueb kubu, pri adeueb kubu, gara-gara geupeukafan deungon ija Rasulullah. Khadijah radhiyallahu anha han geujeuet peugah keudroe bak Nabi, geulakée ija ceuruban Nabi keu ija kafan, geupeugah bak aneuëk, bak Fatimah. Fatimah geujak meurumpok ngon ayah, ngon Rasulullah. Geupeugah lé Fatimah bak ayah, "Ayah, Bunda Khadijah geulakée meunyoe ék jeuet ija ceuruban ayah keu ija kafan bunda watée meuninggai bunda." Geupeugah lé bunda gobnyan yo that keu adeueb kubu. Nabi langsong geujak meurumpok ngon Khadijah, langsong geutanyong, "Ya Khadijah, pakon gata han tapeugah keudroe bak lôn, talakée ija ceuruban lôn keu ija kafan gata, pakon tapeugah bak aneuëk?" Geujaweueb lé Khadijah, "Han lôn jeuet peugah, ya Rasulullah, kareuna ceuruban droen meuhai that, han ék taboh yum, kadang hana cocok, hana layak geujak peukafan tuboh lôn." Geutanyong lé Nabi, "Bukankah seuluruh pakaian lôn dan pakaian prang sahabat-sahabat lôn, Khadijah, gata nyang bloe? Silop lôn gata bloe, bajée lôn, seulendang lôn, ija sajadah lôn, seumadah lôn, curuban lôn, bandum gata nyang bloe, Khadijah. Pakon gata tatakot lakée?" Hi ata bunoe. Meunyoe ka geupakék lé Rasulullah, adak beuata geutanyoe, han ék taboh yum lé. Silop ulama, bajée ulama, kupiah ulama, meuhai that. Han ék boh yum lé. Barakah, peunoh barakah. Lôn teuingat keudroe Teungku, watée jameun lôn mantong di Seulimum thon 93, sinoe i Pidie kan komplit watée nyan. Kamoe ceuramah sinoe hana woe-woe. Lôn teumakot ceuramah watée nyan, terus terang, watée nyan hana upeugah, inoe upeugah. Teumakot lôn, ureuëng deungoe ceuramah leubeh ramé teuntra ngon masyarakat gampông. Pajoh bu bak rumoh Pak Keuchik, lheueh mugreb, ramé teuntra ngon panitia. Beudé sikrek sapo, kadang-kadang ngon sipatu jiék u rumoh. Lôn aneuëk miet umu 22 thon watée nyan mantong. Yo lôn, óh ta-eu beudé teuingat nyoe peue lôn pajoh bu, peue beudé pajoh lôn. Yo. Tapi watée nyan geupeuék seumangat lé Abon, geujok siôn ija seumadah lé Abon. Ilôn teuingat that ija seumadah nyan lôn pakék sabe, gadôh teumakot lôn. Meuseumangat lôn. Nya, sampoe ija nyan ka beukah-beukah ija seumadah nyan. Itanyong lé ngon, "Hai Teungku, keupeue neupakék ija nyan laju droen ka beukah neueu hana mita laén, ikah hana katuoh buah." Sidroe kuoh keunong ija nyoe. Nya, teumakot lagée teuboh barakah daripada gurée. Nya, mi meutuwah nyang berbahagia. Tagisa bak sot. Bajée Rasulullah, curuban Rasulullah, bandum-bandum jadi mulia. Meunyoe meunan geutanyoe bandum nyang ingin udeb dalam keuadaan mulia, tapeutoe droe deungon Rasulullah. Khadijah mi meutuwah ayah nyang berbahagia, sampoe geujak antat ija curuban, geujak intat ija kafan lé malaikat Jibril, dum nyan mulia Khadijah. Nabi geuakui, hana ureuëng inong dum gét Khadijah, tidak ada. Watée Khadijah geulakée meuáh bak Rasulullah meurasa droe keuneuk woe bak Allah, Nabi geumeusumpah, "Tidak ada wanita sebaik kamu, ya Khadijah. Sampai kapan pun hana ureuëng inong dum gét gata." Geumeusumpah Nabi. Watée geukheun lé Khadijah, "Ya Rasulullah, lôn sang hana treb lé lôn woe bak Allah. Tanyoe ka 25 thon tameukeuluwarga. Ka nam droe aneuëk." Aneuëk Nabi padum droe? Tujoh. Sidroe bak Mariah, nam droe bak Bunda Khadijah. Geukheun lé Khadijah, "Tanyoe ka nam droe aneuëk ka Rasulullah. 25 thon ka tanyoe tameukeuluwarga. Kadang seulama geutanyoe meukeuluwarga nyoe na teupéh até droen, ya Rasulullah, hana seungaja lôn, neupeumeuáh desya lôn, ya Rasul." Geumeusumpah Nabi lheueh geudeungoe permintaan maaf dari Khadijah, "Demi Allah, ya Khadijah, sampai kapan pun tidak akan pernah ada seorang istri sebaik kamu. Sampai kiamat tapreh, hana ureueng inong dum gét gata, ya Khadijah." Berarti Nabi geumeungaku 25 thon meukeuluwarga deungon Nabi, Siti Khadijah meusigoe hantom peureunah teupéh até lakoe geuh, até Rasulullah. Iteubiet narit lagée nyan lam babah linto geutanyoe, Abu. Biasa kon meunan iteubiet. Tieb uroe hantom peureunah mangat até lôn. Asai meujungkat lidah kah, teutab sakét até lôn. Tiga kali sehari. Kon sehari sekali. Nabi geumeusumpah, "Sampai kapan pun, ya Khadijah, tidak akan pernah ada seorang istri sebaik kamu." Jadi hana payah lakée meuáh, Khadijah. Hana ureueng inong dum gét gata. Padum droe ureueng inong nyang paleng gét i donya nyoe dalam pengakuan Rasulullah? Limong droe. Wanita terbaik di dunia sepanjang masa, limong droe. Pertama, Khadijah binti Khuwailid. Yang kedua, Maryam binti Imran, mak Nabi Allah Isa alaihissalam. Malah na sebagian ulama yang mengaku nyan nabi. Tapi dalam pendapat yang kuat, hana nabi ureueng inong. Yang keulhée, Asiyah binti Mazahim, peurumoh Fir'aun. Nyan walaupun peurumoh Fir'aun, hana teupeungaruh deungon Fir'aun. Gobnyan teutab ureueng nyang mukmin dan waliullah. Cuma jameun jeuet meukawen ureueng Islam ngon ureueng kafé. Fir'aun kafé. Nyang keupeuet, Fatimah binti Muhammad, aneuk Rasulullah, peurumoh Saidina Ali. Nyang keulimong, Aisyah binti Abu Bakar, peurumoh Rasulullah, aneuk Abu Bakar. Nyan limong droe nyan wanita terbaik di dunia sepanjang masa. Nyang phon that Siti Khadijah. Gét that akai Khadijah nyan. Gét that akai Khadijah nyan. Khadijah sidroe ureueng nyang cukup kaya, toke-toke. Maksud toke-toke, ubena toke-toke di Meukah nyan jak cok modal bak Khadijah. Dum nyan kaya Khadijah. Dalam sejarah, kota Meukah 2/3 itu milék Khadijah. Meunyoe na toko 3000 boh di kota Meukah, 2000 boh punya Khadijah. Keubon, binatang, toko, tanoh kosong, 2/3 kota Meukah milék Khadijah. Tapi pada saat Khadijah meuninggai, ubena harta Siti Khadijah hana lé nyang teusisa, bandum geujok bak Rasulullah untuk peudong Islam. Habéh bandum geujok bak Rasulullah. Uroe meuninggai Siti Khadijah, nyang na teusisa hanya siôn pakaian bak badan, dan bajée nyan pun 83 pat tampalan kah. Aci bayang kiban hi bajée 83 pat teunampai. Beukah bahu geutampai bahu, beukah rueng geutampai rueng. Óh geubileueng lé sahabat, 83 pat tampalan ka bajée nyan. Bajée toke-toke. Habéh bandum geusumbang untuk Islam. Khadijah ureuëng paleng rayeuk jasa untuk agama nyoe. Tulang punggung Rasulullah, ureuëng bantu Nabi nyang peurtama adalah Khadijah. Di saat ureuëng laén dipeuhina Nabi, Khadijah ureuëng nyang hormati Nabi. Di saat ureuëng laén dipeuulok-ulok Nabi, Khadijah datang untuk membantu Nabi. Khadijah ureuëng nyang paleng rayeuk jasa untuk agama nyoe. Abéh bandum harta. Sehingga pada saboh uroe Nabi neuwoe dari jak muprang, Nabi watée nyan Geuéh siat, geupiôh hék. Tiba-tiba Ummi Khadijah geujak urot ulée Nabi. Geuurot ulée Nabi. Teungoh-teungoh geuurot ulée Nabi, rhot lah ie mata Siti Khadijah saboh teb di ateueh mieng Nabi. Watée geubleuet Nabi geukalon, Khadijah teungoh neumoe. Watée ka geumoe Khadijah geutanyong lé Rasulullah, "Ya Khadijah, pakon gata tamoe? Peu kheueh gata meunyeusal lheueh tameukawen ngon lôn?" Khadijah geujaweueb, "Ya Rasulullah, lôn moe bukon kareuna lôn ka abéh hareuta, bukon kareuna lôn ka gasien. Dan lôn hana meunyeusal lôn meukawen ngon droen, ya Rasulullah, malah lôn bangga. Uroe nyoe lôn deungon lôn meukawen ngon Rasulullah, lôn jeuet keu mak ureuëng mukmin ban saboh donya, ummahatul mukminin. Ubena ureuëng mukmin ban saboh donya mak bandum keu lôn, seuhingga hana meusidroe ureuëng agam nyang haleue meunikah deungon lôn seuteulah wafeuet Rasulullah. Mak bandum keu lôn, lôn cukup bangga uroe nyoe. Lôn hana meunyeusal gara-gara lôn meukawen ngon Rasulullah hareuta lôn ka abéh. Tapi lôn moe, ya Rasulullah. Lôn uroe nyoe teuingat lôn ka tuha, ya Rasul. Lôn 15 thon leubeh tuha dari droen. Uroe nyoe, ya Rasulullah, lôn ka tuha, lôn ka sakét-sakét, lôn ka leumoh, seudangkan peujuangan droen untuk neupeujuang Islam gohlom seuleusai. Mantong le that nanggroe nyang gohlom tajak ba Islam. Nyoe nyang teuklik lôn, ya Rasul. Andai kata uroe singoh lôn meuninggai, soe ureuëng laén nyang tem tulông Rasulullah lagée lôn tulông? Soe nyang tem tulông Rasulullah untuk jak ba Islam? Sang hana lé. Nyoe nyang lôn klik, ya Rasulullah, bukon kareuna ka abéh hareuta lôn. Lôn hana weueh keu hareuta. Dan lôn wasiet bak droen, ya Rasul, apabila singoh lôn ka maté, lôn ka lheueh neutanom, droen neukeuneuk jak ba Islam blah déh laôt, teunyata hana rakét untuk neujak blah déh untuk neuseubrang laôt, tulông neukueh kuburan lôn, neucok tuleueng-tuleueng lôn bandum neupeugét keu rakét untuk neuseubrang blah déh krueng neujak ba Islam. Lôn rela tuboh lôn lagée nyan neupeugét, ya Rasulullah. Peue lom hareuta? Tuleueng lôn neukueh neupeugét keu rakét, rela lôn, ya Rasul. Peue lom hareuta? Mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Watée Khadijah keuneuk hembus nafas nyang teurakhir, Khadijah neupeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn yo that keu adeueb kubu." Geujaweueb lé Nabi, "Khadijah, baru saja Allah geusampaikan saleuem bak lôn keu gata, bahwa Allah sudah mempersiapkan tempat untukmu di syurga." Khadijah gohlom meuninggai, teumpat di syurga ka lheueh geupeursiapkan oleh Allah, gara-gara seutia keupada agama. "In tansurullah yansurkum," geupeugah lé Allah, "wa yusabbit aqdamakum." Soe nyang tem tulông agama Allah, ureuëng nyan akan geutulông lé Allah. Nyan Allah nyang meujanji, hana peuragu tanyoe. "In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum." Soe nyang tem tulông agama Allah, ureuëng nyan akan geutulông lé Allah. "Wa yusabbit aqdamakum," dan akan geubri keuteunangan udeb lé Allah, hana goyang-gayeng dalam keuhidupan. Khadijah ureuëng nyang cukup rayeuk jasa keu agama nyoe. Mi meutuwah, ayah nyang berbahagia. Sehingga pada saat Khadijah meuninggai, geujak malaikat Jibril geujak intat 5 ôn ija kaphan amanah Allah. Geucok 5 ôn ija kaphan lé Jibril dari syurga, geujak intat bak rumoh Rasulullah, uroe meuninggai Siti Khadijah. Geupeugah lé Jibril, "Ya Rasulullah, Allah geutitipkan bak lôn 5 ôn ija kaphan. Nyoe nyang siôn nyoe keu droen. Nyang keudua keu Khadijah. Nyang keulhèe keu Ali bin Abi Thalib. Nyoe nyang keupeuet keu Fatimah, aneuk droen, ya Rasulullah. Nyang keulimong keu Saidina Hasan." Nabi seudeh. Pakon seudeh? Hana siôn teuk ija kafan keu Saidina Husein. Seudeh. Jibril geuteupeue, Nabi seudeh. Geupeugah lé Jibril, "Ya Rasulullah, pakon droen seudeh?" "Meunoe," kheun Nabi, "sabab hana siôn teuk ija kafan keu Saidina Husein." "Meunoe, ya Rasulullah, Saidina Husein hana peureulèe ija kafan, kareuna gobnyan singoh syahid di Karbala." Jadi, Saidina Husein gohlom syahid, Nabi ka awai geuteupeue bahwa cucoe gobnyan akan dipoh di Karbala. Dan itu terjadi. Beutôi lagèe nyan keujadian. Soe nyang poh Saidina Husein? Sinan bin Anas, ureueng nyang poh phon. Keumudian ditajo panglima prang Syamir bin Ziljausyan, ikoh takue Saidina Husein, ipeuwoe u istana gubernur Kufah. Bak watèe nyan gubernur Kufah Ubaidillah bin Ziyad. Dimupakat awaknyan poh cucoe Rasulullah. Watèe trok keudeh bak istana, ulèe Saidina Husein diculok-culok ngon polpen oleh Gubernur Ziyad. Iculok-culok bak babah, iculok-culok bak idong. Di sampéng nyan na Anas bin Malik, sahabat Rasulullah nyang panyang umu. Geukalon lé Anas bin Malik, Ubaidillah bin Ziyad iculok-culok lam idong ngon polpen Ubaidillah bin Ziyad. Geukheun lé Anas bin Malik, "Wahai Ubaidillah bin Ziyad, halaka, ceulaka keubiet gata! Lôn kalon gata tatusok-tusok lam punyueng, tatusok-tusok lam idong, lam babah cucoe Rasulullah. Rasulullah watèe geucom cucoe barokon, yoh masa udeb droe geuh, bak idong nyan geucom, entang babah nyan geucom, bak punyueng nyan geucom. Seandainya roh lôn bak poh cucoe Rasul, han kujeuet tamong singoh lam syeuruga malèe ngon Rasulullah." Meunyoe geutanyong lé Rasulullah singoh, "Roh kah bak watèe poh cucoe lôn?" Han tajeuet tamong lam syeuruga, malèe ateueh meurumpok ngon Rasulullah. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, maka geutanyoe pada saat nyoe, bèk roh geutanyoe ureueng-ureueng nyang peuhina keuturonan Rasulullah. Bèk roh geutanyoe ureueng-ureueng nyang peuhina Habib. Malèe ateueh singoh 'oh tatamong syeuruga geutanyong lé Rasulullah, "Kah nyang peuulok-ulok cucoe lôn? Kah nyang peuulok-ulok aneuk lôn?" Malèe ateueh singoh. Nyan soe lagèe si inong ngon pijuet nyan bak TV nyan, soe nyan nyang peugah, peue Habib-Habib, peue soe nan jih nyan. Nyang peugah, enak tu di neraka, di sana bisa ketemu artis-artis internasional, soe-soe nyan. Hah? Nyan hana tusoe droe, nyan narit murtad nyan. Narit murtad nyan, enak tu di neraka. Di sana banyak ketemu artis-artis internasional. Ipike lam neraka meulagu. Nyan narit, narit bahaya. Hana teumakot keupada azab Allah, nyan narit bahaya. Ya, ka gisa bak sot mi. Khadijah gohlom meuninggai, teumpat ka geuseudia lé Allah. Pakon geubantu lé Allah? Allah ka geujanji, "In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum." Soe nyang tem tulông agama Allah, Allah akan geutulông ureuëng nyan. Nyan janji Allah. Maka tanyoe uroe nyoe lagée nyan cit. Tanyoe uroe nyoe hana lé nabi untuk tajak bantu peujuangan nabi, hana lé. Tatulông agama. Tatulông agama. Neukalon di gampông, santri-santri dayah ka iwoe gampông, ka sibuleuen meuwét-wét di gampông hana ibalek-balek u dayah. Pakon hana ibalek lé? Neutanyong. Neutanyong Teungku, ibu-ibu neutanyong, "Teungku, pakon hana balek-balek lé u dayah? Lôn kalon droen ka sibuleuen di gampông meuwot-wot." Ijaweueb lé aneuëk nyan, "Hana lôn jak beuet lé, Mak, hana lé péng ngon bloe kitab." Atawa, "Hana lôn balek lé u dayah, Abang, hana péng ngon bloe kitab." Nyan neusambong laju, meunyoe meunan aneuk, eunteuk malam jak u rumoh lôn. Jak u rumoh lôn, lôn jok péng ngon bloe kitab, balek teuma u dayah jak beuet teuma. Gara-gara tanyoe bantu péng 200 ribée rupiah, tabloe saboh kitab Bajuri. Aneuk nyan jibeuet keumbali lagée biasa sampai malem. Akhirnya uroe singoh aneuk nyan jiwoe u gampông, taboh keu imum masjid, aneuk nyan singoh tapeugét balée di gampông, deungon na aneuk nyan jijak beuet, ipeubeuet aneuk-aneuk geutanyoe singoh di gampông, dibantu masyarakat, gara-gara tanyoe bantu 200 ribée rupiah, berhasil teuma jibeuet i dayah. Adak meudeh cit ka reuncana koh beuet, hana reuncana jak beuet lé. 200 ribée rupiah tabantu tabloe kitab, aneuk nyan iteumé malem keumbali, dan singoh iwoe u gampông diseumeubeuet, didong imum, trok u gampông, dibantu masyarakat, dibenteng masyarakat dari buet-buet maksiet, dibenteng masyarakat daripada ajaran sesat. Padum manfaat keupada geutanyoe gara-gara tatem tulông 200 ribée rupiah. Tameulanja uroe nyoe tajak u peukan, tameulanja 100 ribée, ibalek péng 5 ribée, tapeugah laju, "Dek, bék kabalek lé. Jok cinu ie keunoe saboh." Watée neuwoe neucok cinu ie nyan neutiek lam kulah bak dayah atawa bak masjid atawa bak meunasah. Neuniet pahala, "Ya Allah, ya Rabbi, neupeutrok pahala cinu ie nyoe keupada dua ureuëng chik lôn." Beugitu lheueh tameuseudeukah, ureuëng chik lam kubu geurasa nikmat seudeukah aneuk lam donya. Geumeudoá keu geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, neubri beubahgia udeb aneuk lôn donya dan akhirat." Padahai modal hanya 5 ribée rupiah saboh cinu ie. Raya that manfaat. Bék watée geujok reuzeuki lé Allah Taala, abéh hana meuho. Abéh hana meuho. Di ureuëng agam abéh geukok. Di ureuëng inong abéh ngon jak peulagak droe. Laju jak bak dokto, jak peuputéh muka. Jaroe itam. Ha'ék tapeuseb, ha'ék tapeuseb krim keu bak jaroe. Meujan-jan óh ta-eu jaroe, tapike kon jaroe gobnyan. Jaroe putéh, jaroe itam. Tapike kon ata gobnyan. Lawét nyoe ka iék lom, Teungku. Ha? Inoe ka na suntik putéh lom. Nyan, dokto-dokto keucantikan tu mah, ka na suntik putéh, sigoe suntik 1,5 juta. Nyan meunyoe keunong ubat suntik nyan, bék ilée tapeugah ureuëng lutông putéh. Beugitu lheueh isuntik, singoh putéh laju lutông. Di ureuëng inong lagée nyan cit uroe nyoe ka nyan u kalon dum inong-inong peujabat nyan dum ka abéh jak suntik-suntik nyan dum. Nya, nyan beuneuteupeu ami, meunyoe suntik nyan untuk keulagak droeneuh, óh ikalon lé ureuëng laén, kon untuk neupeuseunang até lakoe neuh, desya nyan. Desya. Nya, jadi beuteugoh nyan peulagak-peulagak droe, peulagak-peulagak droe aju beuteugoh. Laju peulagak droe, leumah neukaca-kaca moto gob nyan pih ka peulagak-peulagak lom. Bak-bak kaca moto, ilôn sigoe sampai kiban roh lôn peugah bak supé, jak antat linto. Ikamoe ilam moto ngon supir keuneuk awoe, ma dari luwa u dalam kon han deuh. Kaca moto bak sampéng nyan. Geubeudôh ureuëng inong sidroe geuploh ngon jilbab bandum, buntol-buntol geucok geukab bak babah, geupeupah aju jilbab keunan. Lôn dalam, lôn eu, oh maka nyoe. Lôn kheun bak supir, bék tajak ilée sayang geuh nyan malée. Bah geupeupah aju ilée teuk, oh keumah tajak. Geupeupah aju, geupeupah mandum. Nya, geuploh mandum aju. Oh keumah geupeupah, na peupah babah lah. Lheueh nyan barô beurangkat. Geu-eu teuk, oh ma, rupanya na ureuëng bunoe dalam. Laju peupah. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, nyan beuteugoh. Peulagak-peulagak droe kon untuk peuseunang até lakoe beuteugoh. Nabi bak saboh uroe neuhôi aneuëk geuh Fatimah. Geukheun bak Fatimah, "Aneuëk, keunoe ilée. Na peue lôn keuneuk peugah naseuhat keu ureuëng inong." Bak saboh uroe lôn kalon dalam neuraka lhée boh golongan ureuëng inong nyang cukup brat geuadeueb lé Allah. Kheun Rasulullah bak Fatimah, lhée boh golongan ureuëng inong cukup brat adeueb dari Allah. Peurtama, hai aneuëk, lôn kalon sidroe ureuëng inong geugantung bak ôk keudeh bak plafon neuraka, keumudian di bawah nyan ngeue neuraka lagée eungkot panggang. Ka saboh. Nyang keudua, hai aneuëk, ureuëng inong geugantung lé Allah geucawék bak susu lagée mata kawé, geucawék bandua boh susu geugantung juga bak plafon, dimiyueb nyan lagée geupanggang eungkot ngeue neuraka. Nyang keulhée, lôn kalon sidroe ureuëng inong lam neuraka, geupriek-priek pruet droe geuh, geupriek ngon jaroe ngon gukée, watée ka beukah pruet, geucok asoe pruet nyan geupajoh keu droe. Geupajoh jantong, geupajoh até, geupajoh usus, geupajoh limpa, geupajoh bandum asoe dalam nyan meudarah-darah. Geujaweueb Fatimah, "Ayah, leumoh lôn watée lôn deungoe nyan, atot-atot lôn nyoe leumoh bandum. Ayah ceuritakan peue salah ureuëng nyan seuhingga lagée nyan geupeugét lé Allah." Geuceuritalah lé Nabi, "Nyang peurtama, hai aneuëk, nyan ureuëng nyang geugantung lé Allah Taala bak ôk, nyan ureuëng nyan kayém that ho nyang dijak hana itôb ulée, hana ipakée jilbab, ijak peudeuh ôk lagak bak agam gob." Nyan bahaya. Maka tanyoe nyang peulom, tanyoe nyang gleh-gleh wajah bacut, beutateupeue droe teuh gleh. Meunyoe lam huköm kan, meunyoe tanyoe nyang gleh-gleh nyang lagak-lagak that nyan, meutajak seumayang beurjamaah pih adak jeuet bék, seumayang-seumayang uroe raya. Ma meunyoe tajak cit, tôb aju dari rumoh. Nya, meunyoe nyang lagak-lagak that, meunyoe nyang reuteue-reuteue nyan hom adak geujak aju. Meunyoe nyang gleh-gleh bulée bacut, tincu-tincu idong bacut, leubeh gét seumayang jamaah, seumayang sunat, leubeh gét di rumoh ureuëng inong, bék geujak keudeh. Ma pat taturi teungku tanyoe lagak ngon hana lagak, neu-eu watée neuék moto. Watée neulakée ék moto jak u banda, neu-eu pat ipeuduek droeneuh, binéh supé peue u likot keudeh. Meunyoe ipeuduek lam kawan boh jagong, berarti roh hana. Meunyoe neu-eu ipeuduek binéh supé, berarti nyan bék that kayém neujak seumayang sunat. Gét neuseumayang i rumoh mantong. Lagée nyan geuajarkan lé Nabi. Saboh. Nyang keudua, ureuëng nyang geugantung lé Allah bak susu, geugantung bak plafon neuraka. Nyan peue salah? Ureuëng-ureuëng inong nyang menghias untuk agam laén, kon untuk linto droe. Jadi geutanyoe ibu, tapeuseunang até linto. Trok bak bajée tabloe, tatanyong bak linto, "Nyoe bang na lagak warna bajée nyoe? Nyoe jeuet lôn bloe 2 mètè." Peurumoh-peurumoh Rasulullah watée geubloe pakaian geutanyong bak Rasulullah, sehingga peurumoh Rasulullah pakaian bandum itam. Itam. Nya, karena Nabi ureuëng inong geuyue pakék bajée itam. Pakon ureuëng inong yue pakék bajée itam lé Nabi? Karena ureuëng inong leumoh, pakaian itam nyan warna jih kuat. Jadi supaya imbang. Ureuëng inong leumoh, warna hitam warna kuat. Batée itam, ka nyan, beusoe itam, ka nyan dum nyan. Nyang itam-itam kuat jih. Ureuëng agam sunat geupakék bajée putéh. Ureuëng agam teuga, pakék bajée putéh itu sunnah, dapat pahala. Mubalek geupakék bandua. Pakon? Karena geupeugah lé Nabi, bajée itam dapat mengusir sihir. Ureuëng agam sunat pakék bajée putéh, maka nyang putéh pih na, nyang itam pih na. Geuyue pakék bajée itam, geupeugah lé Nabi, bajée itam nyan anti sihir, Jiôh syaitan dan jiôh sihir. Lôn tuan karab lhée goe reubah ateueh podium. Kali phon reubah bak biet. Kali phon, di keudè Bieng, thon 93. Nyan reubah bak biet sampai beukah bibi-bibi lôn. Dan hanjeuet haba na dua goe Jumat, hanjeuet pajoh bu. Watée keuneuk pajoh bu, payah sungkét babah ngon sendok saboh, saboh plè bu dalam, saboh sungkét babah. Han teuhah babah na dua goe Jumat. Jadi, begitu ban lôn ék, abéh baca khutubah basa Arab, baru penghormatan, itam. Ya, hana deuh sapeue lé, hana lôn thée lé. Miek bak jaroe, reubah meukeue, meuseupet, iteubiet darah. Karena meuseupet ngon miek. Dan watée nyan lôn aneuk miet that mantong. Umu mantong 20 thon sekian lah, 21 meunan. Watée nyan tarekat pih goh cok lom watée nyan. Ya, maka inoe lôn harapkan, ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang ka peureulée cok tarekat, cok tarekat. Ngon na pageue bacut. Ya, lôn watée nyan pane lagée reubah leumo keunong beudé. Hana meutheun mubacut. Ya, dudoe geutangkai lé Abu ka puléh, alhamdulillah ka glah teuma. Ya, ka glah teuma bah. Ka jeuet pajoh bu teuma, ka jeuet peudato teuma. Kontan meugancéng gigoe, sendok han lewat. Ya, nyan ka lheueh lôn alami. Kemudian keunong lom kali keudua. Nyoe pakon lôn peugah, sabab nyang deungoe nyoe ureuëng droe. Nyoe dayah cabang geutanyoe, lam ceuramah hantom lôn peugah. Ya. Supaya tanyoe mangat taanggap peunteng bacut wirid. Jadi lheueh seumayang, hanjeuet, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," beudôh laju. Nyan bahaya, Teungku. Meunyoe ka keunong, ka hék. Jadi jaga sebelum beuna wirid-wirid, doa-doa bacut keu peunageue tuboh beuna. Hék meunyoe ka keunong, leubeh mudah taatasi sebelum keunong. Keujadian lom sigoe treuk di Peukan Blang Pidie. Malam nyan brat that lôn seurang dukon, bék patéh dukon. 2 jeuem lôn peugah haba, ka 2 jeuem leubeh lôn peugah haba. Lôn peugah masalah bék patéh dukon, bék patéh dukon. Tiba-tiba, hap, itam. Hana deuh sapeue. Lôn mumat bak meja, jaroe hana kong. Miek rhot, nyan dum leumoh. Keubeutulan na kurusi. Nya, nyan di Blang Pidie. Lôn duek ateueh kurusi, lôn wirid, lôn baca doa, sikrak sapeue. Alhamdulillah, ka glah teuma. Lôn pidato teuma. Nyoe lôn peureulée lôn peugah, sabab nyoe ureuëng droe geutanyoe, jeuet takheun laju rata-rata santri. Ya, tanyoe harus hati-hati. Gurée ulôn tuan Abati di Lamno. Maulid nyang thon nyang ka u likot, teungoh ceuramah reubah ateueh podium cit. Lheueh ceuramah reubah iteubiet darah lam babah. Dua goe minggu lam rumoh sakét, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka geuwoe bak Allah. Thon nyang ka lheueh barô. Ya, ban that mantong. Jadi tanyoe santri, hana meucéh santri, hadirin bandum, tanyoe beuna bacut-bacut sapeue, ya, tamai doa-doa talakée bak gurée, karena untuk taatasi leubeh mudah daripada tamubat watée lheueh keunong. Ya, dan hanjeuet taanggap remeh nyan, karena ramé that teungku-teungku nyang musibah, ya, deungon seubab nyan, ha, ramé that. Dan hanjeuet teulalu gét até keu ureuëng laén. Husnudzan, ha? Husnudzan gét, tapi hanjeuet teulalu keu ureuëng jahat pih baik sangka, ya. Ya, akhé buet tanyoe ka musibah. Ya, gisa teuma bak sot, taulang lam likot. Tanyoe tabantu agama Allah, adak han tabantu lagée Khadijah, ubena keumudahan bak droe. Nya, ka. Tamong nyang keu lhée, ata nyang geupeugah lé Nabi. Nyang peurtama ureuëng inong geugantung bak ôk, nyang keudua geugantung bak susu, nyang keu lhée geupriek pruet droe geuh geupajoh asoe dalam. Nyan peue salah ayah? Geutanyong lé Fatimah. Geujaweueb lé Nabi, "Nyan hai aneuëk meutuwah, ureuëng-ureuëng nyang galak that jak buka aéb linto bak gob. Linto lôn hantom meuseumayang tuboh, linto lôn leupah cemburu, linto lôn leupah kriet, linto lôn mupép-pép." Nyan, Balasan uroe akhirat, priek-priek pruet droe, pajoh asoe dalam. Maka ibu-ibu bandum, tanyoe hanjeuet tajak buka aéb linto, payah neusom. Miseue linto geuhana geuseumayang suboh, bék neupeugah bak gob. Bék neupeugah. Karena deungon tapeugah bak ureuëng laén, iteupeue lé gob bahwa tanyoe reutak rumoh tangga, nyan dipéh bajoe lé gob. Meunyoe ka dipéh bajoe, jangankan taméh biasa, taméh seumantok bisa beukah. Hana manfaat jak peugah-peugah bak gob. Poh 9 trok jamé u rumoh, linto teumantong meugroe-groe teungeut ipat meukuwien lam tika. Itanyong lé gob, "Bu, na bang di rumoh, lôn peureulée siat." Nyan bék tajaweueb, "Ih, pat, ih, meukuwien mantong, ih, suboh han buklam." Insya tan, jak gok-gok yue peugoe yue sigoe. Hanjeuet lagée nyan. Kiban cit, payah tapeugah beugét, payah tameusulet, sulet untuk keu gét hana peue-peue. Nya, na bang ipat di rumoh ka geuéh teuma tanyoe siat lheueh seumayang suboh, geuéh keumbali siat. Nya, teungeut that, that nyoe buklam hana teungeut, gobnyan jula that meujaga buklam, sama diah panyang gobnyan buklam. Lagée nyan payah tatôb, bék tajak peugah bak ureuëng laén. Nabi geularang geutanyoe jak peugah-peugah rahsia rumoh tangga bak gob. Hana meucéh ureuëng inong, ureuëng agam lagée nyan cit, bék geujak peugah-peugah rahsia inong bak gob. Inong lôn lagée nyoe, inong lôn lagée nyoe, hana peugah-peugah. Inong lôn meuseulingkuh, hana gak peugah jih, geupeutepat aju keudroe. Ka lheueh geutaleuek inong sak, bék jak peugah-peugah meusapat. Ka lheueh kutaleuek deungku kon beurubah ureuëng tuha, hana peureulée. Meunyoe tataleuek inong sa ataupun dua, hôi ureuëng inong, dua geulaju hana peureulée roh pihak keu lhée. Peugah bak ureuëng inong, "Wahai peurumoh lôn, uroe nyoe lôn puwoe teuma gata dalam nikah lôn." Ka seuleusai, hana payah meunikah-meunikah lé, keucuali meunyoe ka lalu iddah. Ka 3 buleuen 10 uroe atawa ka lhée goe suci ureuëng inong, hana geuwoe-woe lheueh taleuek sa. Bék preh 3 buleuen 10 uroe, bék preh 100 uroe. Roh taucapkan lafai taleuek sibeulom 100 uroe, langsong ucapkan lafai rujuk. "Lôn puwoe teuma gata dalam nikah lôn." Nyan ingat bahasa rujuk. Bahasa tanyoe woe bak inong, hana payah meunikah meunyoe gohlom 100 uroe. "Lôn puwoe teuma gata dalam nikah lôn." Sabab bunoe ka tataleuek, "Ka lôn taleuek gata," kon ka kon inong tanyoe lé. Inoe puwoe teuma, "Lôn puwoe teuma gata dalam nikah lôn." Bék jak hôi-hôi gob. Nya. Karu lom sigoe teuk, ka taleuek dua. Ka geukheun lom, "Ka kutaleuek gata," ka taleuek dua. Jeuet ucap lafai bunoe lom, "Lôn puwoe teuma gata dalam nikah lôn." Geutakat lom keu lhée, "Lôn taleuek gata," nyan hana lé, ka lhée goe, nyan payah peucina buta. Peue makna peucina buta? Payah peukawen nilée ngon agam laén. Lheueh lalu iddah agam laén, barô meukawen teuma ngon geutanyoe. Meukawen ngon agam laén nyan hana meucéh treb adak simalam pih jeuet. Jameun hana soe tem nyan meukawen ngon inong gob, nyang na soe tem nyang keu cina dan beubuta lom. Hai tem gob nyan malée ai, dan meunyoe iteupeue lé ureuëng inong droe, keunong boh soh hong iwoe. Hana soe tem nyan jameun nyan. Ya, maka geukheun lah peucina buta. Jadi hana peureulée talibatkan ureuëng laén ngon na jatoh wibawa geutanyoe di mata gob. Mi. Meunyoe uroe nyoe tapeuturot nyan laju karu. Sabab rumoh tangga uroe nyoe dit that nyang aman mi. Meunyoe tapeuturot libat ureuëng tuha, hana peureunah iteumé aman di gampông. Di Aceh Besar, lôn na ngon di Aceh Besar bak peungadilan agama. Uroe nyoe geupeugah lé gobnyan, siuroe paleng kureueng kasus ureuëng meucre 40 droe setiap hari. Padahai pané ubé sagai wilayah Aceh Besar, padum boh KK Aceh Besar. Tiep uroe Tuhan paleng dit 40 droe kasus ureuëng meucre di peungadilan. Nyan hana si nyang meucre keudroe gampông hana trok keunan. Mungken na 100 boh keuluwarga tiep uroe nyang meucre. Bandum-bandum nyan akibat HP. HP. 80% atau 90% penyebab HP. Bak meuteulingkoh-teulingkoh. Ureueng inong meuteulingkoh, ureueng agam meuteulingkoh, kirém-kirém foto. Atau di ureueng agam meuteulingkoh, peungeut-peungeut inong keudroe, cok lumbôi teulingkoh, hana tuléh lumbôi teulingkoh, tuléh nan teuk Kapolres tuléh nan. Ngat bèk ijeuet cok HP lé ureueng inong, ha? Enteuk ka itelepon. Gring, itelepon. "Bang, Kapolres ho, Pak, ho, telepon droeneuh." Gobnyan teungoh manoe. Bèk kacok bah meunan ni keudeh. Hana geucok-cok, telepon lom. Gring, gring. "Bang, nyoe Kapolres ka telepon lom, ho. Kadang peunteng that neucok lé tiga. Hana peue bah meunan ni, bèk kapeureumeun." Keu lhèe telepon lom. Geucok HP geujok bak lakoe. "Ai, neucok ilèe nyoe hana mangat ngon Kapolres." Ah, neucok tiga. Geutunyong HP di lam palang mon. Bang geupeugah haba lé lakoe geuh, geuteupeue laju. "Bèk ka telepon-telepon laju." Oh, sang nyoe ka Kapolres nyoe, nyan ka Kapolres lagèe nyang peugah haba. Geudeungoe laju, geupeudeungoe, rupanya nyan ban, geutuléh Kapolres, padahai Tinila nyan, nyang kau tu'oh. Nya, ka karu, ka karu. Meunan lheueh geumanoe lakoe geuh, geucok HP lé peurumoh, geutakat aju bak bintéh, pring jipo, pisah HP ngon batri. Icah aju lakoe lam, "Keupeue kaphok HP lôn kah?" "Hanjeuet lé pakai HP, hareuem, desya." Hanjeuet lé. Hanjeuet lé nan deungoe, hanjeuet lé pakai HP, desya. Soe peugah desya i kah pakai HP, teungku-teungku dua pakai HP, hanjeuet lé, kau keu hanjeuet lé, hanjeuet lé, hareuem pakai HP. Mazhab peue i kah hanjeuet pakai HP, mazhab Kapolres. Ka beureutoh. Ka beureutoh, laju karu. Jadi meunyoe tapeuseutôt uroe nyoe ba bak peungadilan, ba keunoe, ba keudeh, anco lheueh wibawa geutanyoe. Peulom tanyoe sidroe tokoh-tokoh. Nabi sallallahu alaihi wasallam han geubi sagai-sagai geutanyoe rahasia rumoh tangga geuyue sampaikan bak ureueng laén, geuyue tôb. Watèe Hafsah binti Umar geutaleuek lé Rasulullah, watèe nyan Hafsah meusidroe ureueng hana geupeugah. Saidina Umar pun ayah Hafsah hana geuteupeue, pakon aneuk lôn ka lagèe nyoe. Nyoe lôn ceuritakan teuntang Nabi geutaleuek Hafsah, bukan tujuan lôn untuk jak buka rahasia rumoh tangga Rasulullah. Tapi geutanyoe tacok cuntoh pakiban Ummahatul Mukminin pada saat geutaleuek lé Rasulullah. Nyan nyang maksud lôn. Jadi saboh uroe ami, Nabi trép bak rumoh Mariah. Ata Rasulullah setiap lheueh seumayang asa, Nabi geujak keulileng bak rumoh peurumoh geuh nyang sikureueng droe. Nabi cukup tanggong jaweueb. Geujak tanyong, bak rumoh nyoe na breueh miseue. Soe nyang sakét, soe nyang peureulée ubat, nyan geujak tanyong bandum lé Nabi nyan. Nya, dum nyan adil Rasulullah. Keubeutulan, giliran bak rumoh Aisyah seuteulah giliran bak rumoh Mariah Qibtiyah, mak Ibrahim. Jadi, Nabi ka trok bak rumoh Mariah. Biasa hana trép ka bak rumoh Aisyah. Aisyah geupreh teuk ka trép bacut. Kareuna trép bacut bak rumoh Mariah, watée trok Nabi keunoe bak rumoh Aisyah, geutanyong lé Aisyah, "Lagée hi Rasulullah trép bunoe sideh bak rumoh Mariah?" "Nyoe," kheun Rasulullah, "lôn, lôn jieb madu bunoe ideh." Nya, "Oh, pantaslah babah Rasulullah," kheun Aisyah. Sehingga geukheun lé Nabi, kareuna geukalon Aisyah na agak kureueng mangat bacut trép sideh bak jieb madu bak rumoh Mariah. Nya, sehingga geukheun lé Nabi, "Meunyoe meunan, hai Aisyah, lôn han lôn jieb lé madu." Kareuna geu-eu Aisyah kureueng seunang Nabi geujieb madu sideh bak rumoh Mariah. Geujaweueb lé Nabi, "Lôn han lôn jieb lé madu." Ka. Watée Nabi ka geumeungaku han geujieb lé madu, geuteugor lé Allah. Geuteugor lé Allah, Pakon ya Muhammad gata han tajieb lé madu, padahai madu nyan baik untuk kamu? Gata tameungaku han tajieb lé madu hanya kareuna untuk tapeuteunang até peurumoh gata, yakni até Aisyah. Nya, lé Aisyah meugeupeugah-peugah treuk bak ureuëng laén dan bak peurumoh droe geupeugah lé Aisyah bahwa Rasulullah han geujieb lé madu. Rasulullah han geujieb lé madu. Ka geupeugah-peugah. Tapi kareuna Allah ka geutegur Nabi tanyoe, pakon gata han tajieb madu, hanya kareuna untuk tapeuteunang até peurumoh gata, meugeujieb teuk teuma lé Rasulullah madu. Óh ban geujieb madu teuma lé Rasulullah, seudangkan Aisyah ka geujak peugah-peugah bak ureuëng, Rasulullah han geujieb lé madu. Teunyata inoe Rasulullah ka geujieb teuma madu, kon malée Aisyah, kon lagée Aisyah peugah. Ka, pat geuteupeue lé Aisyah ka geujieb teuma madu, geujak peugah lé Hafsah, aneuëk Saidina Umar. Kareuna ngon Aisyah nyang paleng toe adalah Hafsah. Hafsah aneuëk Saidina Umar, Aisyah aneuëk Abu Bakar. Jadi toe that dua geuh nyan, Aisyah ngon Hafsah, toe that dua geuh. Geuteupeue lé Nabi bahwa nyang jak peugah bak Aisyah Nabi ka geujieb teuma madu adalah Hafsah. Geutaleuek Hafsah deungon taleuek satu. Nabi hana peureunah geutaleuek peurumoh deungon taleuek lhée seukaligus. Maka huköm taleuek lhée seukaligus di kalangan ulama teujadi beda peundapat. Na ureuëng peugah meunyoe taleuek lhée seukaligus rhot teutab sa. Na nyang peugah rhot lhée. Nyang kuat peundapat lhée. Meunyoe takheun ka lôn taleuek gata deungon taleuek lhée, nyan lhée rhot. Nya, tapi na cit ulama nyang peugah nyan rhot taleuek sa, tapi hana kuat peundapat nyan. Kareuna nyang jak peugah bak Aisyah Nabi ka geujieb lom madu Hafsah, Hafsah geutaleuek sa lé Rasulullah. Nyang jadi peulajaran bagi tanyoe, Hafsah watée lheueh geutaleuek lé Nabi, meusapat hana geujak peugah-peugah. Meubak ayah droe hana geupeugah, pakon Hafsah geumoe laju. Sidroe geuh, "Ya Allah, neubri beubagaih puléh beungéh Rasulullah keu lôn. Teulah that lôn, ya Allah. Ya Allah, neubri beugeusayang lôn lé Nabi. Bék beungéh lé Rasulullah keu lôn, ya Allah. Neubri beugét teuma rumoh tangga kamoe, ya Allah." Laju nyan geumeudoá lé Hafsah. Geutanyong lé ayah geuh Saidina Umar, "Hai aneuëk, pakon, peue keujadian?" Ka kumong muka geumoe lé Hafsah, laju-laju geumoe. Ie mata hana pri-pri, sidroe geuh, soe nyang tanyong meusaboh han geujaweueb. Trok bak ayah geutanyong, "Hai aneuëk, pakon keuh?" Han geupeugah. Geusöm abéh. Tiba-tiba, kareuna Hafsah geumeudoá sabe, "Ya Allah, ya Rabbi, neubri beubagaih puléh beungéh Rasulullah keu lôn, beugeusayang keu lôn lé Rasulullah, neubri, ya Allah, rumoh tangga kamoe beugét teuma bahagia, beugeukeumbali teuma Rasulullah bak lôn." Geumeudoá laju-laju lé Hafsah, bak gob sapeue hana geupeugah. Tiba-tiba Allah Taala geutegur Nabi, geuyue woe teuma bak Hafsah. Geuyue woe bak Hafsah. Geubeudôh Nabi geuwoe bak rumoh Saidina Umar, Hafsah di rumoh. Nya, trok keudeh. "Assalamualaikum." Geujaweueb Saidina Umar, "Alaikumsalam." Nyoe ka trok Rasulullah keunoe, peue lom ilée masalah. Hi rayeuk masalah. Geupeugah lé Nabi, "Ya Umar, lôn peureulée ngon Hafsah siat." Na Hafsah di rumoh. "Hafsah, teubiet ilée aneuëk siat, Rasulullah peureulée." Saidina Umar meukhot-khot, "Yo, peue ka masalah lom ilée nyoe?" Geuteubiet Hafsah u luwa. Watée trok Hafsah u luwa, geukheun lé Nabi, "Hafsah, Allah geupeurintahkan bak lôn, lôn geuyue keumbali keupada gata." "Geuyue keumbali teuma bak lôn?" "Nyoe." "Rasulullah jinoe woe teuma bak lôn?" "Nyoe." "Yes." Tapi hana kheun meunan. Nyan tanyoe kheun, alhamdulillah, deungon geumeudoá bak Allah sabe-sabe dan hana geupeugah-peugah bak gob, Allah geupeurintahkan Nabi Muhammad untuk keumbali keupada Hafsah. Nyan kalon. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Lagée nyan cit meunyoe geutanyoe miseue karu ngon linto, contoh hilah kepada Hafsah binti Umar. Bèk peugah-peugah bak gob, makin le ureuëng tapeugah-peugah, seumaken reuleuh geutanyoe. Karena ureuëng seumaken uroe seumaken dipeubrok geutanyoe. Jadi bèk tajak peugah reuleuh droe teuh. Ka. Nabi tanyoe nyang peureulée tacontohi peurtama, Nabi geutanyoe punya akhlak nyang cukup mulia. Nabi tanyoe ureuëng cukup gét akai. Nabi tanyoe geusayang bukon hanya ureuëng mukmin, tapi trok bak kafé geusayang lé Nabi. Nabi dalam prang bukon neupoh ureuëng. Dari seukian banyak prang nyang teujadi, meusidroe hana geupoh ureuëng lé Nabi. Sehingga Nabi kon beurani geukheun watée treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum," uroe nyoe Islam ka sempurna, Nabi geudong di likeue sahabat, Nabi beurani geutunyok jaroe. "Soe nyang na roh lôn poh watée lôn muprang, uroe nyoe nyoe pat tuboh Muhammad jak tueng bela." Memang meusidroe ureuëng hana peureunah geupoh lé Nabi. Pada saat prang Uhud, sahabat-sahabat neukalon Rasulullah kon geupoh kafé. Geucok darah sinoe, ata Nabi meunoe. Nabi lam prang Uhud keunong tumbak, keunong panah, teumbus helm. Helm beusoe, helm peungaman nyan teumbus, aneuëk panah teudong bak gigoe geuem Nabi. Aneuëk panah nyan ka geucoba-coba tarek lé sahabat, han jeuet geucok. Tiba-tiba geukab lé Talhah bin Ubaidillah, geutarek cukup kong, teusuet aneuëk panah, teusuet dua aneuëk gigoe Talhah bin Ubaidillah. Talhah bin Ubaidillah min ahlil jannah, teumasok salah sidroe sahabat Nabi mubasysyirin bil jannah, sahabat nyang jamin syeuruga, teumasok Talhah bin Ubaidillah. Teusuet aneuëk panah bak gigoe Nabi, iteubiet teuk darah. Keujadian dalam prang Uhud. Jadi Nabi watée iteubiet darah nyan, sibok geucok darah geusampôh bak dada. Geucok lé lom darah geusampôh bak dada. Watée ka seuleusai prang, geutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kamoe meukalon Rasulullah lam prang sibok cok darah sampôh bak dada, cok darah bak mieng sampôh bak dada. Pakon lagée nyan, ya Rasulullah?" Nabi geujaweueb, "Wahai sahabat-sahabat lôn, Allah geusampaikan keupada malaikat nyang jaga Bukét Uhud. Malaikat nyang jaga Bukét Uhud geusampaikan bak lôn." Peue geupeugah lé Allah bak malaikat nyang jaga Bukét Uhud? "Wahai malaikat nyang jaga Bukét Uhud, uroe nyoe apabila rhot saboh titeb darah Muhammad di ateueh bumoe, ubena musoh Muhammad uroe nyoe akan lôn hanco bandum." Geupeugah lé Allah bak malaikat nyang jaga Bukét Uhud. Malaikat geupeugah bak Nabi. Makanya di Nabi dalam prang bak Bukét Uhud, Nabi bukon geupoh kafé, tapi sibok deungon geusampôh darah bék iteumé rhot di ateueh bumoe. Kareuna meunyoe darah rhot ateueh bumoe, ubena kafé uroe nyan funah bandum. Seudangkan Nabi meunginginkan Allah Taala beugeubri hidayah keupada awaknyoe, kafé-kafé nyoe beuitem meuiman, bukon beumaté. Kiban sikap Nabi tanyoe. Gét that sikap Nabi tanyoe. Trok bak kafé geusayang. Nya, gét that sikap Nabi. Sehingga Bilal bin Rabah, watée hana lé Rasulullah, hanjeuet geuazan lé. Hanjeuet geuazan lé, lagée tanyoe meuninggai aneuëk, lagée tanyoe meuninggai mak. Óh ban lheueh meuninggai, seudeh laju-laju teuingat, óh ban teuingat ka lé meu-ie mata. Bilal bin Rabah watée lheueh wafeuet Rasul, hanjeuet geuingat keu Rasul. Asai ka geuseubut nama Rasul, ka teubiet ie mata, ka seusak dada, bak geupike keu akhlak Rasulullah nyang cukup gét. Sehingga Bilal bin Rabah watée ka hana lé Rasulullah, geujak bak Abu Bakar, geujak mundur diri daripada bilal masjid. "Ya Abu Bakar, lôn lakée bak droen, Lôn mundur dari bileue meuseujid. Lôn hana sanggob lé lôn adzan. Lôn hanjeuet lôn seubut lé, 'Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.' Watée lôn seubut nama Muhammad, ié mata lôn langsong jitreun, dada lôn langsong seusak." Geujaweueb lé Abu Bakar, "Meunoe Bilal, meunyoe droen miseue jih neumundur dari bileue meuseujid, lôn lakée tulông, seulama lôn jadi khalifah, sigoe mantong neuadzan. Sigoe mantong neuadzan ka jeuet, ka mangat até lôn. Meunyoe droen hana adzan meusigoe seulama lôn jadi khalifah, lôn teumakot ureuëng dicurigai droen hana seutuju lôn jadi khalifah." Kon biasa itanyoe meunan ilôn, meunyoe jih meunang keu keuchik, lôn kumundur dari tuha peuet. Keunan meunan. Ureuëng icuriga meunan. Nyoe meunyoe memang Abu Bakar teupiléh, jih kalon Bilal bin Rabah ka geumundur. Padahai kon nyan sabab jih. Nya, geuadzan teuk sigoe. Bit-bit payah peutreun dari meunara. Watée trok bak "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah", langsong ié mata meutrôb-trôb ro, langsong reubah payah geuék sahabat geupeutreun dari ateueh meunara geupeutreun keunoe dalam meuseujid. Dum nyan sahabat-sahabat watée meuninggai Rasulullah, bandum seusak dada dan meu-ié mata, karena akhlaknya yang cukup gét. Nabi neupeujuangkan Islam nyoe bukon deungon harta. Nabi neupeujuangkan Islam bukon deungon paksaan, tapi deungon akhlaknya yang cukup gét, ureuëng kafé beubondong-bondong tamong Islam. Tanyoe uroe nyoe kadang tameu'en julo-julo mantong, iteupeue lé awak laén na tanyoe di dalam, jih-jih iteubiet teuma. Hai tamong adeh, pakon akhlak hana gét, ilôn meunyoe na jih hai. Hai kudeungoe pep, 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 pep. Nabi berhasil geupeurjuangkan Islam, padahai Nabi tanyoe cukup gasien. Dan Nabi tanyoe seuring that deuk. Deuk Nabi tanyoe. Meuuroe-uroe deuk. Lam saboh seujarah, Nabi bak saboh uroe neuwoe bak rumoh aneuëk geuh Fatimah. Neutanyong bak Fatimah, "Aneuëk, peue na makanan uroe nyoe?" Geujaweueb lé Fatimah, "Hana makanan sapeue, Ayah." "Oh, meunyoe meunan aneuëk, uroe nyoe lôn puasa." Hana makanan. Bak rumoh Fatimah hana makanan, bak rumoh droe hana makanan. Geujaweueb lé Nabi, "Meunyoe meunan uroe nyoe lôn puasa." Hana sapeue na. Maka geucok keusimpulan lé ulama, meunyoe puasa sunat jeuet niet óh uroe. Nyang peunteng gohlom tapeubuet nyang membatalkan puasa. Gohlom mutah, gohlom tapajoh makanan sapeue. Sigohlom leuho mantong jeuet niet meunyoe puasa sunat. Mi meutuwah nyang berbahagia. Kemudian Nabi deuk bak saboh uroe, seumayang duhur, Nabi geuduek hana geudong. Geuduek Nabi geuseumayang leuho. Lheueh seumayang, geujak Abu Hurairah, geujak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn kalon uroe nyoe droen neuseumayang neuduek, hana neudong, peue droen sakét?" Geujaweueb lé Nabi, "Hana sakét lôn, ya Abu Hurairah, sehat lôn." "Pakon cit neudong, ya Rasulullah, pakon cit neuduek, ya Rasulullah, hana neudong seumayang?" "Han sanggob lôn dong, ya Abu Hurairah. Leumoh that lôn, ka padum uroe hana makanan." Jeulaih-jeulaih Nabi tanyoe deuk. Abu Hurairah geumoe, "Ya Rasulullah, meunyoe memang droen ka deuk, pakon hana peugah bak kamoe jeuet kamoe jok makanan?" Geujaweueb lé Nabi, "Ya Abu Hurairah, lôn hana ingin udeb lôn meunjadi beuban ateueh ureuëng laén. Susah gob gara-gara udeb lôn. Lôn malée that deungon Allah, apabila geutanyong lé Allah Taala uroe singoh, 'Ya Muhammad, pakon udeb gata meunjadi beuban ateueh ureuëng laén? Udeb gata jeuet keu susah gob.' Nyan malée that lôn meunyoe nyan geutanyong lé Allah," kheun Nabi. "Sabab Allah geukirém lôn keunoe donya rahmat keupada ureuëng laén, kon jak peususah gob." Tapi meunyoe Nabi geupeugah bak sahabat, "Lôn ka deuk, lôn ka deuk," pasti sahabat sibok jak mita makanan keu Nabi. Nabi geutem theun deuk daripada jak meulakée-meulakée. Maka sikap jak meulakée-meulakée keu pribadi bagi geutanyoe nyang sehat dan mampu, itu maksiat. Maksiat nyan. Ya, peulom ka meupeungot meuseue, lagée keujadian baroesa lipat aki keunoe dalam sôk luweue, pura-pura keupuntong gaki. Nyan hareuem nyan, sama ngon huköm ceumeucue nyan. Ya, atau lipat jaroe keunoe dalam, pakék bajée, meuhi gobnyan ka putôh jaroe hanjeuet keureuja lé. Nyan hareuem nyan. Hareuem tapajoh nyan, sama ngon huköm ceumeucue. Teumaki. Nabi han geulakée. Padahai Nabi ka deuk, han geulakée. Apalagi sifat meulakée-meulakée untuk pribadi rhot that wibawa tanyoe. Hana wibawa, hana sie jak lakée keu masjid, nyang kon keu tanyoe, meulakée keu dayah, keu balée beuet, atau jak peusapat sumbangan untuk aneuk yatim di gampông, nyan laén cerita. Nyan amal keubaikan nyan. Ka, geumoe Abu Hurairah. Pakon geumoe? Abu Hurairah meurasa diri beursalah. Leubeh 100 ribée droe geutanyoe sahabat, sidroe Rasulullah ék iteumé deuk, pat tanggong jaweueb geutanyoe keu Abu Hurairah. Sahabat-sahabat Nabi leubeh 100 ribée, tapi sidroe Rasulullah iteumé deuk, kheun Abu Hurairah, pat tanggong jaweueb geutanyoe? Pakiban hana ék roh tatanyong adak meudeh, "Ya Rasulullah, ka lheueh bu meuseue surah tanyoe pajoh bu." Rasulullah sehat, ka roh tatanyong, tapi hana roh tatanyong. Meunyeusal that Abu Hurairah, maka geumoe. Mi meutuwah nyang berbahagia, Nabi geutanyoe dalam rangka geupeurjuangkan Islam nyoe, deuk memang Nabi, beutôi-beutôi deuk. Maka Abdurrahman bin Auf bak saboh uroe teungoh pajoh-pajoh sie kaméng, pajoh makanan mangat ngon sahabat-sahabat laén, tiba-tiba bak uroe nyan Abdurrahman bin Auf ka geumoe, ie mata ro lam piréng, ka geuplueng keudeh lam pageue, geujak moe sidroe. Sahabat geutanyong, "Ya Abdurrahman, pakon droen teungoh neupajoh makanan ka neumoe ka neuplueng?" Geupéh tanoh lé Abdurrahman. Rasulullah hantom peureunah geurasa makanan mangat lagée nyoe. Jameun nyang jak muprang Rasulullah, nyang meudarah gusi Rasulullah. Rasulullah geuéh di ateueh batée, ateueh batée su'uem. Uroe nyoe tanyoe jak pajoh makanan mangat-mangat, taéh lam rumoh, rumoh nyang gét. Rasulullah jameun ho nyang geujak hana keundaraan, ngon gaki. Dari Meukah u Madinah 450 kilometer, hana bak kayée, hana jalan lom watée nyan, hana ie watée grah, Nabi óh teungeut ateueh batée geuéh. Tanyoe uroe nyoe ka lam AC taéh, moto lagak. Rasulullah hana geuteumé rasa nikmat donya nyang lagée nyan. Nyang peujuang agama nyoe Rasulullah. Uroe nyoe gobnyan ka geuwoe bak Allah, hana geuteumé rasa nikmat donya lagée nyang geutanyoe rasa. Uroe nyoe tanyoe lam rumoh pakai AC, teubiet dari restoran nyoe tamong restoran jih. Tamupakat ngon pat tapajoh bu uroe nyoe, pat nyang mangat. Rasulullah jameun deuk, ho nyang geujak ngon gaki, geuéh di ateueh batée. Ie hana, teumpat meureuloh hana. Geumoe Abdurrahman bin Auf, geuklik. Panyang geuklik. Rasulullah hana peureunah geupajoh makanan mangat-mangat lagée nyoe. Beuliau nyan deuk. Uroe nyoe tanyoe jak pajoh makanan mangat-mangat. Geutiek sie kaméng nyan geubeudôh geubeurangkat. Han geupajoh. Nyoe ban mi meutuwah ayah nyang berbahagia, sikap Nabi tanyoe cukup gét. Sayang that keu geutanyoe. Nabi tanyoe sayang keu geutanyoe melebihi daripada sayang keu droe. Leubeh sayang. Nabi-nabi laén watée salah umat, nyan umat ilakée amphon keudroe bak Allah. Lagée umat Nabi Musa iseumah leumo, iseumah patong leumo, watée geutanyong bak Nabi Musa, "Ya Musa, kamoe siap untuk keumbali meuseumah Allah. Teuma neutanyong sigoe bak Allah pakiban cara taubat dari dosa seumah leumo." Watée Nabi Musa geutanyong bak Allah pakiban cara taubat, Allah geujaweueb, "Faqtulu anfusakum, bunuh-membunuhlah sesamamu." Tapi watée umat Muhammad berbuat salah, Nabi geulakée amphon keudroe bak Allah, hana geupreh tanyoe lakée amphon. Geulakée amphon keudroe. Lhée uroe lhée malam Nabi geusujud geulakée amphon dosa umat. Lam sujud nyan, Allah beufeureuman, "Irfa' ra'saka ya Muhammad, angkat kepalamu ya Muhammad, dosa umatmu sudah Aku ampuni." Geujaweueb lé Nabi, "Ya Allah, tapi dosa umat lôn le that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Lôn teupeue Muhammad le dosa umat gata, tapi keuampunan lôn leubeh le daripada dosa umat gata." Na bangga geutanyoe, Bu, kiban geujaweueb lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad? Watée geutanyong lé Nabi Musa, "Pakiban cara taubat umat lôn?" Peue jawaban Allah? "Faqtulu anfusakum, bunuh-membunuhlah sesamamu." Beudôh umat Nabi Musa mita peudeueng sikrek sapo, teubiet u blang téh, mita lawan sidroe-droe. Nyang ka maté ka lheueh taubat, nyang goh maté mita ngon lom. Tapi watée Nabi geupeugah bak Allah, "Umat lôn le that dosa, ya Allah," peue jawaban Allah? "Lôn teupeue Muhammad le dosa umat gata, tapi keuampunan lôn leubeh le daripada dosa umat gata." Han taklik mak watée tadeungoe jawaban Allah lagée nyan. Beda that ngon jawaban keu umat Nabi Musa. Maka tanyoe umat Muhammad uroe nyoe hana pantas sagai-sagai hana tapeugét khanduri maulud Nabi. Ulok-ulok tanyoe. Meunyoe jak larang-larang peringatan maulid Nabi, ulok-ulok nyan. Ulok-ulok nyan. Han ék tameukhanduri le, tameukhanduri beubacut, meunurot na keumudahan droe tah. Alhamdulillah, tanyoe malam nyoe ka lheueh tapeugét khanduri bunoe uroe, malam nyoe talanjutkan lom deungon ceuramah. Nya, walaupun nyoe bék tapeupanyang that, nyoe panitia hék that bunoe uroe. Lôn kalon na nyang ka teungeut, ya. Oh, Pak Mukim peutimang jamé, Pak Keuchik. Ya, ban tokoh-tokoh nyoe han tapeutimang jamé malée ateueh. Nah, alhamdulillah, bacut kureueng 2 jeuem lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan peue nyang teusampaikan malam nyoe beuna manfaat bagi geutanyoe bandum. Dan sebagaimana geutanyoe nyoe tameukhanduri karena cinta kepada Rasulullah, mudah-mudahan geutanyoe bandum beugeupeusapat lé Allah singoh deungon Rasul di dalam syurga. Malam nyoe sigoh lom tawoe leueng jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولجيراننا ولمن أحسن أحب إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اختم لنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا بقول لا إله إلا الله. ربنا يا ربنا باعدنا من البلاء من الطاعون وغيره من كل مرض مشكلة. ربنا يا كريم باعدنا من الرجيم من الكروب يا حليم واكشف عنا من السقيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Demikian nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh kureueng beurayeuk meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.